Tuna tule limo le whatarofa i le mamalu le kalesia le nei a fiafi. Le mamalu mai na uwhi ngā ruenga le tua. Ai mei se foi le pa io le kalesia. Le oro sui le o fionga le te telefono. I ata i nane le roa roa le tatu lotu. Ai mei se foi uo ma o be mabai. Ia o le mawalunga foi leo Samoa wa o fia. O tātou poto mai le toe a fiaf. A o whaitawina tu lātu toe le rua whenua spun malwha. O au whai moa ina le nei a fiafi ele. O le a fiafi o whamanuianga. I have entitled this service our New Year's Eve. He says, shout for joy to God, all the earth. Sing the glory of his name.
and make his praise glorious. Say to God, how awesome are your deeds. Dato ta. Wa feo fo fo ile tua le fiafi. Wala mona fo yo mato tino le malulu o le tau. I will live fa vai Ailao no rotu le tua. A wai le fai mo fie. Le ngā ruenga. O le arosu ia I misi ai fo I lo sautia le tua. O fai walo filima sa I le tuli moe. Mai le amatango le nei tau sanga I lo nurua yasu. Se pa ia le tua o toi tu la o le matu savalina. O le ana lea. O matu o mai se tufi tau whao o auwha manuianga. Ia ai. Se tali fai tau le tua. I le maulunga o lo wolofa mo I patio. O matu fai ele nei tāpua inga. E lulu lima atu fo I le tua I le luafe luas fun malfa. A o matu sauni uni le ie mo le sanga I mai. O le tausanga luas fun ma le lima. O le afiafi o wha manuianga. O afiafi wha penei le tua le afiafi o folfolanga. O le afiafi o le viinga ma le wha manu. Matu tatalo ma le anganga wha loalo. Anganga e wha tasi mai. Ina ia matu ngō fia I se taulanga molia. Ia tele na wai peso viinga. Ia ai manui ai matu a wale lua lima leo le anga ia tuai. God, we ask this evening that just grace us with your spirit. We thank you for this moment as we draw near to the conclusion of 2024. There is many things that we need to praise you for. Just having life is good enough. Thank you for getting us through this tumultuous year. It was a challenging year. We lost a lot of loved ones, but we're grateful that we're still here to be able to be in your presence. So we humbly ask that you assist us with thy spirit as we draw near to you in worship. In Jesus' mighty name, we humbly pray. Amen. Tatu pese mai le valurua. Valus fululua o le viinga I le tua.
e. More miti e tangata mai le abatamo le tausanga. It was uncertain that we would be here on the last hours of 2024. We came here this evening, we came by choice. It was a decision o lau whiwhilinga mala. Umafua ina tātou whapsanga I wai, because e lei whaingo whiele ngā rue ngā lofo le tua. We come to pay our respect and we glorify God and thank God we're here. Yoi, e le whaingo whiele. Nā whi moere whainga malanga le tele o e pele i anganga manoto. No ia le mafutanga le Etena Fou, e ala nisi o te māmatina. O lo le lei pēr le tua. O le nei la whiawhi le tātou tālu. I strongly encourage you kids. I know that there's still this sense of fear, lack of assurance, and being courageous and standing before, not only within our church, your parents and us all, but we're here because of God. So I ask that one of you are our children. You can't do it in Samoa, it's okay. The talo mai ne mangane mawhaina, so ta iei oi ma le tua. O le tātou whaftai o le awhi in whanau. But o tua se isi o whanau, I ask one of our children this evening to say our prayer of thanksgiving. It doesn't have to be a long prayer, but just pray from your heart. What are you grateful and what are you thankful of? Whātui senga, whamilmone stasio tina. Awe whamauralonga I le tua, awai la ngona pēle, le whseaki, la ngona fo I le tu maule, ato toa, I le otele o temi maso, I ai mi se fo I le whaiaina, I le whili mana au, e pēo na tātou toi lalo poko I pēa. Mana onga te maha, I ana ni tofia I tātou e whai mauru a inga. O le whaasolonga leo le tātou talo. The miti, o Ailao, the talo mai whaafutai. Children, you pray thanksgiving. Our mothers will do the forgiveness. I au le talo I le mana onga for the supplication. Leo la whaaleo ina o tātou te maha. When we are ngā ruenga, when we are talonga, te maha, ia mālie I ate oi. O māwhau whaunga manu tuna tuma. O a mātou loto. Se tātou ifo te tātou I ate ia. Worthy to be praised is your name, Jesus. As we glorify and lift you up forever, Father. We thank you for this precious moment that you have blessed each and every one of us. We thank you for your love and your grace. We thank you for your ultimate sacrifice, Lord, Father, for your only Son, Jesus Christ, that died on that cross for our sins and made us become holy and righteous in Thank you, Lord, Heavenly Father, that we're able to come together as one accord, to be able to align ourselves with your will. Only a few more hours, Lord, Heavenly Father, and we finish your will 2025, be able to grace it within your presence. I thank you for tonight, for their love, and the word that you continue to instill within them so that they will be able to reach months as your children, so that we will be able to receive and place it within our hearts, and also implement within thy works. For we are your hands and your feet throughout this world. While you continue to speak through us, Lord Heavenly Father, we glorify and praise your name for the words that you instill within our lips. We thank you. We thank you for the air that we breathe, Lord Heavenly Father. And we thank you for the light that you continue to instill within us. We know and understand that this life that you have blessed us with, Lord Heavenly Father, yes, in the flesh, but it's not eternity, Lord Heavenly Father.
But it is through our souls that we gain and earn our eternal life through you. I thank you, Lord Heavenly Father, for being our hope, being our faith, being our trust, being the truth, Lord Heavenly Father. I thank you, words cannot express, Lord Heavenly Father, the importance that you are, Lord Heavenly Father, the light that you continue to instill within us, Lord Heavenly Father. I thank you for your scripture. That's the destiny that continues to let it be able to burn, let it be able to still brighten, even through our darkest time, Lord Heavenly Father. Your words uplift us, Lord Heavenly Father. We can't thank you enough. I thank you for the elders all the way down to the babies, for every soul, Lord Heavenly Father. We worship your name, Lord. I thank you that we're here and present today, knowing and understanding it is you that we seek, Lord Heavenly Father, and you that we seek refuge. You are our shelter, our helmet, our shoes, Lord Heavenly Father, our breastplate, Lord Jesus, our sword. Just as you stated in your words, Lord Heavenly Father, all those things that you have blessed us with, Lord Heavenly Father, to be able to battle the spiritual war that's going on above this life. I thank you for never leaving us or forsaking us. I thank you, Lord Heavenly Father, for every step that we take, Lord Heavenly Father, knowing and understanding that it's the path that you make for each and every one of us. And it is the choices that we make. And I thank you, Lord Heavenly Father, for your will to be done throughout our lives, throughout this world, throughout this earth. I thank you, Lord Heavenly Father, for always being our provider. I thank you, Lord Heavenly Father, for being our healer. I thank you for being our listener, Lord Heavenly Father. Even through times that are troublesome throughout our lives, Lord Heavenly Father, whether it be us individually or as a whole, Lord Jesus, I thank you for comforting not just us, but those who are mourning of loved ones. I thank you for being the peace for those who are struggling in the hospital, Lord Jesus, and being the faith of the family, Lord Heavenly Father, that they continue to pound the ground and be able to praise you, Lord Heavenly Father, even through tough times. I thank you, Lord Heavenly Father, for being our safe haven. I thank you for always being there for us to be able to call upon, Lord Jesus. Just as you stated in your words, Lord Heavenly Father, place everything before thee at your feet, Lord Jesus. The burdens that we tend to carry, Lord Heavenly Father, it's not ours but yours. So we lift it and lay it down at your feet. I thank you, Lord Heavenly Father, for Etena Fou. I thank you, Lord Heavenly Father, for the fellowship that we are able to commune together, but also understand that it is you, Lord Heavenly Father, that brings hope to the darkness. That is you, Lord Heavenly Father, that brings peace to those who are unsettled, Lord Heavenly Father. I thank you for opportunities of us to be able to leave 2024 behind and look forward to you, Lord Heavenly Father. Just as we cast our eyes to the mountain, Lord Heavenly Father, and understand it is you, Lord Jesus, that we see. It is you, Lord Heavenly Father, that bring peace to us, Lord Heavenly Father. I thank you for your healing. I thank you for bringing all those who are in the military home safely to their families and protecting them, whether it be at sea, whether it be out in the countries, different places, Lord Heavenly Father. I thank you for answering the prayers of all your children and your families, Lord Heavenly Father. I thank you, Lord Jesus, for all those that you have appointed to be able to lead and to be able to be the right hands for our man of God. I thank you, Lord Heavenly Father, for your continuous strength upon him and Tina, Lord Jesus, throughout 2024, and now we're aiming for 2025. I thank you for being their shield, protecting them as they go out and to and from, Lord Heavenly Father, wherever you call upon them, Lord Jesus, they're always there. I thank you for being their strength. All of us, Lord Heavenly Father, that's been dealing with every sickness, Lord Heavenly Father. You stated in Scripture, just call
call upon your name, Jesus Christ, and you will be healed. I thank you for the faith. I thank you, Lord Heavenly Father, that we're able to lean on you. I thank you, Lord Heavenly Father, for being with our kids, those who are in college, Lord Heavenly Father. Sometimes it gets tough for them, but it is through your grace and your mercy that you continue to shield them and provide for them. I thank you, Lord Heavenly Father, for being with each and every one of them. The families that are struggling, Lord Heavenly Father, I thank you for hearing their prayers. Lord Heavenly Father, I can't thank you enough, for there's no amount of words that we can truly express to you, Lord Jesus. But we continue to trust in you, Lord Heavenly Father. We continue to bow before thee, Lord Heavenly Father, knowing you are Lord, King of Kings and Lord of many miracles. Whatever I fail to mention, Lord Heavenly Father, that's in the depths of each and every one of our souls, Lord Heavenly Father, we lift it up to you. For you hear our cries, and you hear our prayers and our pleas. I thank you, Lord Heavenly Father, for all that you continue to do for each and every one of us, as individuals and as both. Lord Heavenly Father, in your heavenly name, we honor and worship.
Mana say ma to mana ni ai wa ya ni yo na ma to su pa ile ma to ko le ya chi da ma yo say yo ya ni we si la dia la mo ma to wa we le tu ya ti la si la pa ma ni yo ma to ta ma to ko ma to and we se ma to ma to ta ta no le ni ma ngale ma to pa na no pode na para ma to ora ta ta no ila ko ni ila se ta ta la io ma to no to ai se io ma ye ko le tu si io pali pa e no ma wa io ma to ta ta ya poi ma ta ni ai io ma to ta ta no ma to ora ta no pa ko pa ko ni na la ma to ora ta no pa ile ni ile tenyo aso ke tenyo tenyo ai ma to a ko a tu ya na ko pa ma Matu ese tulia ko matu lai ile ngana mane masi ya sinaba dia di ona ele tahu ya matu o apa mania on dia ko matu tentang isi ya apa mata ko mama kalau di sana di kampung waktu itu nanga itu faktor matu na kwenda oila jo dia teks tayo oh matata is so like that is here ini fue no ay pumato talo siya no papa sampai mo pumato so na ole dia di pumato so na bayan mo ipule no tim to fika may ang may den pato dia na na pala ito mama ngano ay pumato pa ito dia pumato What's why you need to now sing it over here. Enjoy time over there. Enjoy me, celebrate you now the date of Sabbath. This is the amount. I want to go out. See Mama, I'm going to see my don't take time to you. How you want to find out. Tell your male man to find it. Don't like I will love you. Love it's enjoy. On my other man, take a way back to the town there. He might be down. Here in Macho, let you want to know where there is one Macho. Mama, I know the name. Uma there, here. Agora mas yes that was for you ala mchula mama ni tala ya ai ni tamani so sina no pa ona ya tuai ya ona mama dalo ni dalo e mo tenta yo malo tenta si esi la dia dia Jumpa yang baru, dia itu balik, boleh dilopi. Ya, boleh banyak cuaca bagian ini membantu kalau di dia membaca, membantu baca bayi, baca lepas ini membaca muka dia, dia sudah tidak ingat. Membantu tentang dia anak, lama dia ini. Matu stalo ya biara ba so niona sabu dia ndo wa pele Yesu jadi suruh matu ni paola pa pena pa ka yo matu pa itu so itu ina tuai matu se onda pa ko ina ila ya ma terus ko mane ina ya matu sabu mali matasi ai mana ko yo pa pena Mau lihat matu, itu ya matu isi mafuta na ubaba na sama wende kwa matu bahala tuwaide ni matu isi
Wa fola siele fa fonga pa io le tatu te mai le tua le ngā wenga le neia fiafi fa ftai fa tu senga ya me sei foi le fa mo le tatu man onga sa matu tapu io to favor ma mulita I manatu malangona manatu le wa te I langi le fa mo ya vatu ai foi le fa ftai mo fa malo tele ai toi langi me se vi ingo le tu o le fia fila va ie sulla ina ile lo le tua se la tolu sful mal valu fa mua ia martali wa no fam wa o le fiafi o fa manuianga an evening of blessings o le ale wingo le tala amu ia oe amu ia I tatou o le wa unia manuia toi tu la o le tausanga au tatou nofo ma mana tunatu le alofo le tua I peana talo sia ma fa fo ia tu ai fo I veinga I latou e le I whaingo fie. So from this portion of our evening New Year's Eve worship o le atu atu le ava noa o le amoa le ava noa le au fia. And then please we have an open door policy. O ringon from talanga so se tasi lava mai le matua se yo o lava I laititi. Ai wo e langona ina lo wanganga fia. Langona ina fo I le anganga whangetia. O le elementa o fiai. Ai e fo I se langona fia whaasoa wa fo I le tausanga fauma lo nānu manga. O le tātua fia file nei. Au le atu popole. I aso o mana whaatulanga ina. I a wā le tātua fufui lotu. Ai mo le nei a fiafi. Le o le fiafi a tā ua. O le fiafi e tātou sulaina le alofa maleanga le leo le tua. I strongly encourage everybody at all ages, please, this evening. Don't let it only be the grown-ups. If there's something that you would like to testify, share before our church, but more importantly, before our God. Yeah, you have all the rights. You le mo fo ilavanoa. Yeah, tala au my both pulpits are available. Ilona fa ngaina. Ona o fufu atu le ma fa wa waile tatu tapo inga. O le avanoa mo le aufia. Ya, le mai tau atu pe tau whaosonga tā apa foi o le fiafi. A oni toe I tu la pe a malau whai kau pe koe whangi ku la mangi me nguke ngo kaku kau ngukuna I le lua whenua lima.
e pikau whaoso ka foi ya o le a whaoso la e whaukasi mai sale moa pa foi o ringi ka au o ringi fiafi tula ia i le ava o le whaaloalo na nganga o le whaafitai o le viinga e foi i le atua wa oi e ai tātou manatu mai e tua mai a lofa mai a tātou tō manatu i le tausanga le nei ia Januari se ia pa ia mai te sema o le nei masina ma le aso tolus fulmertas. E tātou te whaitau ai whaingofie. Ai te leo whaafita uli ma whaingata sa whaafeangai mai tātou. Tātou whainga malanga i le whaingofie. Na la leo le tūla i se ia wha leo le nganga o le whaafitai o le whaamanu e fo i le atua. Wa lona alofa ma lona angalilei. Leo wa manui au tātou mātua wha le nganga. Au mairo la ua soifua e le whaiu o le nei tausanga. Ia rola ua ola au nama rola vala awina. Ia awale tala ino te au malanga luenga le atua. Tātou whai tāpua inga maro tātou ta māma lolo ma le tina. Ia tala ma le whalitua. Na whionga i le taitai whono ma le whalitua. Whionga i ti a kono ma Samoa ua poto poto. Male ma ave eso le nea fiafi. Na nganga le nao le whaafitai sa manatu lava e le whaaloalo le taitai whono. Yo no le toe ina e se alo na taimi. Le taitai whono ia speso alo na taimi. Nala le nao tula iai te mua. Se i whaaleo le nganga le whaafitai. Whaafitai le atua. O te moli mawina la o whaafitai. O no le alofa ma le anga le leio le atua. I le tato e ka le sia o le Etena Fou. Ai tali tonu le manatu ma le langona sa tuli au pu. Le whaingofie. Na yo tātou tamai o lātou talanga vai. O mai tu mau o le tino. Ia ele ngata fo i leo le malanga le maliu ma leo tu fata. O le alofa malanga leo le atua. Ua le afe moe le i titono le Etena Fou le whauwhai o le nitau sanga. Tātou mori mawinai. E mawalunga, e lautele, e loloto, le alofa maleanga le leo le atua. E uia le tino, o le malosi le si ngata wa tātou le mafuta i manisi o tātou ai. Mo moli le anganga le whaafitai le atua. Tātou sāvalinga e le whaingofie. Au lau whaafitai ai le atua i tutonu au sio ainga. Wa a tō manatu le tausanga le nei pea ma le lua i le tolu masina. E le i whaingofie, whaafita auli sa tupu i sio ainga. Leo te langona i le anganga whaafitai le atua. Awa ana whaapea e momoe mamanu e le fati. Ai sau mala e atia. O lea ea so tātou lotu. O lea momoli e la uanganga o le whaafitai le atua. Awa ana se isa o mai ale pulfanga ya maa ua masi ua tali o sei. Ia wau whai ale tala fo lele. Wow, what happened? Awa la whaafitai le atua. Sa ia malu pui puia. Lo a inga a o masi ua tali. Awa o le talamoni. O la whaatafa. O le toi oso i lalo se ua tali i male mena tuai. Ia whaalongo ina loa se mea ua pasi. Se mea ua ese. Pankula opo se ua kali i mamaka momoe. E la ngona i lava i le afiafi le nei. Le anganga o le whaafitai i le alofa ma le anga le leio le atua. Sa ia malutia ai se o mātou ainga. Ia o la whanau a fefe. O le mātou ainga ua pala ai. Whai mai mako ke o i seisi mea o whiaku kako ngofo i. O lo fie fio ke ngofo le me whaafsa ngai mi whaafikaudi. Eoi, wa peo i ngai. Su e eire whaatua. A o whea fo i te alu i ai. Eoi, ala mako ke o esi. Mako mufa kwa mai. Kako ngofo i le mea. Au ke fia ngofo i au kawhare me panga. Ia ma me ka pai pomu. Whaka i ka iru kako o langa. Si o kako i loai. E le whai ngofie le o langa. A o whai ngofie. O le atua na ia pipu. O ma ua ma sio watani. Yo sia mori maule na di savalingo le nei tau sanga. E mo mole nganga o le whaafitai tua. Wa le tele mele ana noa i o whaafita au li sa tutupu. Lo tātou wala au auna. Ia i teimi tātou te vai vai ai. Ia i teimi e wha aunga ngase ai le tātou tau tua ma ua whaane nefu le tātou wa ai mara sila i le tua. O na o mai ai le o le wha vai vai. Ai whaatai o le alofa o le tua. Le o tātou au lia mai ai le aso tolu sifuru ma le tasi o tesem.
e le faigofia le tatou faigamalaga lausuga le taitai matua faaleagaga io le avanoa foi lenei o alava ni faafitauli ma ni le atoatoa o se tautua le tatou galuega aluia lenā tausaga mo na faaletonu ae tatou tuli le lua afe lua lima i se auaunaga tamā o le ekalesia lau afeoga le taitaifono iau tatou le faatasi ma le taitai tiakono le iai taimia sasi ai lau faigaluega e fesiligia foʻi maua o aʻoaʻo ia aveia loʻu leo ua le iai se o uso i nei o le a se maʻaaunaga le a se mafaletonu ma se le atoatoa ia malu ave i fale se auaunaga e tatalo o inā e matua iai le tuu o le galuega ma naʻomia lava loʻu tou faufautua mai faamalosi le galuega auā le taitoʻaluaina ma le tautuaina auau itua o le tamatoeina ma le faletua ia auā le tautoina o le galuega ia lea ua tatou toe faatasi ma lo tatou tamā malōlō ma le tinā ia le afai ai le galuega ia o se leo lea vaivai faaleo lenei afiafi o ani faafitauli o ani faigatā o foufou mai a le atua leai lea a o loutou soifua laulelei ma so matou ola tatou te auauna ai i le atua ma lona finagalo ona o le suafa iesu amene. Atalo fatu suafa man malo Yesu Keriso. Before I start, I have a confession to make. Masanilo tangata i tau sanga umba. Wow, na o tau silifio o tangata o matua. Sau niuni lava ila New Year's Eve. A wasava noa e tuina mai e taita. Lenei New Year's Eve. Tau mawhau masau niuni e o mai whasa. Whamel whasiria tamarainga. Leo te wawai atu le asa o meo whai. E te tūlai i le lotu. Whai atu e a. O le au te mawhau iai e pe iai le o. Le o loto iai so mawhau. Whai tau tuspa iam tō tu. Ia, ai peta iane. La o mai ale taimi. Musu mai ale nganga o le li. Alu tūla i whai sfafitai. Anu whanofo i nei tau sanga i telema, nei tau sanga atua tua umi. Ala le i sfafitai. Ia, no leo te mōri maua tuai. Mena no fi fatu e se nei yasu. Ai peta ua pidi au e tina. Talo atua ua lawa talo tina. Ia, whamangalo mai au Yesu. Ai whaftai fo i le tua o no tamā fo i le ainga. Wa o mai le nganga ia te au e tūla ia nei afi. Ia o lau whaftai la. Si o whaitau watu le salamo lea. Whafonga le mai i upole. O salamo. Tato te vi ia ele lo fole li i. I nei afi ia walan tau singa. Nei tau sanga minawa le a sei. Vai atu. O le nofo i le melilo. O ia i le siri ese. E mau o ia il paolo o le ona malosi umalava. Te whape atu i le ali. Lo malu o ia ma lo olo. Lo atua o te whatu atua ia te ia. Awa o ia na te lavea ina. Oe i le mai le ia le whai manu. Ma le wha amai e o tiai. E ufi ifo o ia te oe iona apau.
E te sulu wha fo'i I lalo ona apa au. E whai alona wha maoni, matali pupuni, ma mea e pui pui ina I oe. E te le matau I le mea, matau tia I le pō, ma le u whana e lele I le au. O le wha mai e whea lua I le pongisa, ma le mala e whanoai I le awa tea. E pā u se to afe, I o ta whatafa. Ma le mano I lo I tū tau matau. Ai le taitai ane I ati oe. I le lei ona vivi I atu I le ali. Ma ia whai pēsenga I lo suafa le si siri e se. I ta wati le tae ao lo alofa. I ta wati fo I le polo wha maoni. I la au pese e se fulu ona manua. Ma le nāpeli. Ma le leo le kitara. Le ali ie. E matua siri lava mea wa e whaia. E lo loto lava o manatu. Ia ina tua poto to tasilo na vi inga. Nei se ia o lava whavau lava. Ele umise se manatu le au tu. Ole. E au. O talo nei aso ia. Ole hafia o vi inam. O vi ingam whaftai. Whamanu ianga. Ele umila stala. O maua se sina nangona mo I tātou nei a fiafi. Mai le tusele salamo. E iwa se fulu. Foi pues fulu lua. Whapea. I whapea ona e a o mai a I mātou. E whaitau ina o mātou waso. E ia mawaile poto. I o mātou loto. I whapea ona e a o mai a I mātou. E whaitau ina o mātou waso. Ne ia mawaile poto I o mātou loto. O le au tu. Pay attention. Sava vali ma le atua. Atonu ato nei tu lao tatu ule le tau sanga fou. Ai au ngā fo isi upu mai le fio ngā le atua. Tatu te amatai. O sava vali atua iai tau sanga fou. O le sava vali ma Yesu. Sava linga tau sanga fou. Ama fau atu tau sanga wamavai. Tele na wao. Fafita uli. O mea whaingata. O whamanuianga fo. O mea lelei ma mea lelei. Tātou whitai ia I nātau sanga la mo watu. Au le alofa le atua ia I le mawhai o nitu la foa. E au mai le atua au wala e ui mai I mea wha lele lei. E avea ma mea tātou te ngalue ina ai. Tātou mawhau wai. I le mafuaanga. Po se le sona o au mai ai. So e lele ia la mea uma. Awa e lele atua. Whai mele o matua. E whapeo na awa o mai ia I mātou e whaitau wina o mātou waso. Ne ia mātou mauai le poto I o mātou loto. Whai mele whai upe se fulu o le salamo lava lea. Tau sanga o mātou wolanga. Fitunga fulu ia tau sanga. Ai a whai e walu se fulu tau sanga o no malosi. Au lo lātou malosi o iei le ti ngā. Ma le pua ngā. A wai vave o na mawai atu. Ma mātou lele ese. O le au tu, pay attention. Sava vali ma Yesu. Whamei na au mai ele atua tu la whono se fulu. O whatau o ina numera se fulu. Se fulu. O matai, o numera mua e wha. Tasi lua tol wha. Toro le se fulu. O le first 2 digit numera o le se fulu. Pela wa ato atoa uma ma complete mea uma numera se fulu. Wai masanin whapea a whapea e whaitau mai tasi o se fulu. Wow. What's the importance? Is it from 1 to 10? Pe whaitau 10. A whaitau lar so fuanga.
fitu se fulu tau sanga, tasi le decade. Na fitu se fulu tau sanga ia fa mai le tuspa ia. Tau sanga na tato o langa. So a tato mawawau iai. Tele. Ai a tato mawawau fa lalang ia, ile lava. A wai tato fia pe lava no fo lalang. Ai fa mai pay attention. Ile fa pe wa fa mai tuspa ia a fitu se fulu, no mai le fitu fulu, ona e mawai atu lea. E au mai e tātou, le langona. Ia tātou mawhau I tau sanga ma leo langa o lo tātou o iai sa vali ai maleli. Pete la ititi, pete matua, e tā aua le pay attention. I le tau sanga ma le aso ma mea e whai. Whai mai o le tau sanga manuia, pea whapea e sa vavali le tangata mle atua. A mata lo tau sanga sa vavali mle atua. A le aisi atua I le tangata. Pe ia o savalinga fo ile e alu pongsa. E alu wapo feta o iai e tawai le tofe. O alu ele ese pe le ese ta. A fai mai a iai le atua I savalinga e manuia. Wa leo langa nei, ele solo le pea. Ele fa pe foi wale ese atua pe fa pe le solo le se vai taimi leo langa. Le ai olo o iai a le atua. Ma le fa me fa upelu e tasi malua salamo la vale. Neli o fai oe ma mea mātou te nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. Au le whana ua mai maunga, e le fai e foi e oe lalangi ma lea tu lau. O lea tua oe mai le vavau, eo o lava I le wha vavau. Mea nā lea fai mai ai, tātou te le iloa tātou waso. Pau le mea o tātou te iloa, ma o tau si la fia. Tātou waso, o iai tapu lea tau mai tuspa ia. Ai hawa pēr te sili atu le fitu se fulu o lo malosi. Ia o nā iai whaing tam pōpua ngā. I pay attention. Awa o le ala wala taimi e wala awai le tua. E vave on tātou mō watu. Au savalinga mele tua savalinga. Fia male le lei. Whawhi on tātou savali mele tua ne tau sanga. Seek his word. O lo ile tusis pa ia. Tali uma I oma na onga, ma o pua ngā, po mea uma te mana o iai. In his word is your help. Sa vali male atua, fai tau tusi pa ia sa uma, o na manuia leo lau sa valinga ne tau sang. Ia, o na paule se upu mo tātou, tau ina ia alofa mai le atua, fa lau tele se mawhauwhaunga loma tua. Ia, alofa le nganga pa ia. Ia watulo o tau soifua ma tātou o lai tau sanga fau, ma savalinga matango fia ma Yesu, iswafa Yesu. Amen. Awa nga I mai le tātou tina matui atu oiva. Toi tō manatu lava ia le passage le salamole na whaungale. E ave. O le whina o le tangata ma le tua ia lo loo mai le whailo, whamatala maine I o malamalama pe whapewhea na whaitaua o aso. The psalmist asked God to teach me how to count my days. I am old told now, I would like to change it up just a little. We need to pray and ask God to teach us how to make our days count. O le popole le whaitau, pali I anoa le aso, I anoa lo sau. Ai whaafitai tele mo fōrsanga, I may say for your tima inga. Be alert, be attention, which we still struggle at. Le also no atu, after I give tina to iva, I wish one of you youth can come up and share it before us, because God has done something great in everybody's lives. I fa wau pea le fiafi o fa manuyanga, an evening of blessings, ona o fa iwina lea le tatu o fiafi.
Ele leile atua. Whaftai. Sa fetu na iro mawhawhau pe o te tūla I pele ai. Ono le nei. Ono whawhita au rimpa I o le tino. I le tatoma o alunga. Ai no no whama o talo mo whapea. Le swafa mano malo Yesu. Se ave ese ai le whawai vai le. Se ita au le fola le. Se angangai. A watu luma le ni tu aso. E mua no whapea ifo. Lo wangangai. Whamanu atu ia I le li. O mea mawhoi o tutonu ia tia. Ia whamanu rona swafa pa ia. Kore nito e lua amta upe lima. Whai upe suma fita whapea. Kore nei. A whai o ia ke riso se tas. O le tangata whauia. Wa mawai mea tuai. Whauta. Wa whaafowina mea uma. Vi ia oelo matutua. Whaafitai. Whaafitai. O le anganga wa o nitai. Nitu aso. E momori atula o anganga whaafitai. I sio tama whaale anganga. Ma sio tina whaale anganga. Ele mapulo la watatalo. A o nasana. Mai le amatanga o le neitau sanga. A fika kusa ulu fale tono ne malu. So wanganga tapua I. Pe a o se fitu. Se faitau fa pena. Mai le amatanga o le neitau sanga. Tono le fal mai. Au mai. E au mai lava au le nguto tunga mau. Ono wai. Ono na yo matua faale anganga. Ai mai se sia e kale sia pele. Ono tuli vai le au malipo. Ai o mamai. E ia o nei. O le anganga na e malinki. E o loi mata. O le loi mata o le anganga o le whaafetai. O te whaafetai le atua. A tonu. E ai se mea o ngā e aho na o whaia I te tono le ne e kalesia. E ala ilana ngā luenga pa ia. Whaafetai tele. E o mai lavala nei teimi. O te whaafetai le atua. E uina mata o tia. Le mea o tu umai a tia o e whaatino ai. Le soifua malolo ina. Ona o whaapea I fo le ai lo mawhawhau. E le ai se mea whainga tai luma o le atua. E le ai se mea whainga tā. O le atua whai wawenga. O le atua e tele ona au wala. E au mai le tangata. E whaatino ai le ngā luenga le atua. Whaafitai tele nei au wala. Whaafitai fo I le mata isa o le atua. Tu watu ia li I popoto ma fo mai. Au wala mai ai le nei treatment, le nei tonga fiti. Wa mawhai ai ona o tu lai atu. Sa o fefe. A o le mea no o mai ati au. Talo sanga ia. Talo sanga ia. E o watu le fale mai a watu se upo wha maalosi ati au. Ina ia auane ia o fefe. Ia o tu mauro o watu tua. Io e. O tali sonu. E le tu ulafo ina oe le atua. E iai le atua I mea uma. Pe ia ona whai mai le mata upu sili. Le tusi fesili a tato e kalesia. O fea o iai le atua. A le tali lea. E iai le atua I mea uma. O fea lava me te anga iai. E iai lava le atua I ate oe. Whaafitai. Whaafitai tama. Whaafitai tina. I le lua wha malo lo si mai atia. A wa o le mea moni lama. Na o wha vai. Na o wha pea ifo. Le atua. O le a lava lo fina ngalo I atia. O malie iai. A whai fo ia o te toi tuu le nei lalolangi. Ia wha o ngata tau lo nei tangata. Whaafitai tele lo mātua whaleanga. Whaafitai lau e kālesia. E le mapu. Tali tonu yo ulangona. E le mapu le tatalo I le ao malipo. Ao malipo. Alia. Sa o whapea.
o te lea au lia mai le nei tu waso. Ai whaafitai, e ui lava ina lutia I pe au valo le nei o langa, mai le amatanga o le nei tausanga. Se pa ia mai le whai unga o le nei tausanga. A lea ua o maua nei yaso. A lea la o wha amawai atu. I le tausanga tuai na lutia I pe au valo le o langa. A o lea la o wha awhelo ai atu. I le lua afe. Lua se fulu lua lima. Ia o tau ngalo fo I mawhau le lo mitua. Ai whaafitai lava lia tua lo tu lei mai lava. Tu lei mai lava tu lei ese o tia pole le loto. Ai whaamalo si nei tu waso. Whaafitai tele o matua. E le aisa upu te mori maua tuai ne. Ai nga o le anganga o le whaafitai. I le ta ele o lo ufatu mo ufapea atu. Ia iai pia le anganga o le atua I ate o lua. Ia maua lua lua soifua malo lo ina. Maua le anganga mawhauwhaunga le. Ai al whaafai le ina o lau I ka le sia. Whaafitai. Ia ai. Le ai se tele. E ui lawa ina lapatai mai ia te au I le toto maurunga a o le suafa manu malo Yesu fa mole au mai lava se mea se ia o vi ia ai le atua se ia o lange ina ai le pese le li ia le mawhai o na whaangaloina I lo mawhauwha ai se ia o tato pe pese whaatasi mai I le foi le leo lo mtua o sa wane matua maruatu mani mana ia lo leo na ia ia aso ia aso so leva sa on e la nei I maua whaia ina I le whaavai vai ma whau I mea e te manui ai e te ofotelea ma whaafeta e te ofopea whaafaita wai mea taitasi Wai a whai moe mea ua whai Yesu moe e te ofotele e ai ma whaafeta e te ofopea whaafaita wai mea taitasi wai a whai moe me ua whaia e Yesu moe e te ofotelea ma whaafetai ia manuia tele le sunga whawhianga inga matwhaitua manuia le tato e kalesia ia ai ola le lomtua soifua. Good evening. God is good. I just wanted to start. I know a lot of our youth is pretty hesitant to come up, but I just wanted to testify on what 2024 has done for myself and my family. Throughout Tamaz Laungas throughout the year, the main one that caught my attention was time. I believe he had this Launga maybe in April,
But what I learned with time in 2024 was time is patient. Time is precious. And time is something that we don't get back. Time is also gained and time is also lost. Time is short. And what Samoa had always said, time is a thief. What I learned in 2024 was taking the time out to realize, to break down my word and meaning of time. My testimony is not long, but I had to share it. T for me is taking advantage of the time you have with loved ones. Taking the time and making your decisions. Take the time to understand your decision and the choices that we make. For us youth, it's our time. Time is an image. When you lose time, you only have a picture of it. Whether you gained it or you lose it, it's a memory we take picture and photo in our heads. Especially when you lose a loved one. When that time is gone, all we have is the memories. So for me, is always imagining the what could and what should. M, maintain your time with one another. Maintain your time with the time that you have now, for tomorrow is never promised. And E, although time can come and be a thief, E is for every day that the chance that we get, meaning clockwise, we get 12 to 24 hours a day. So every day is your chance to change the decision in what you make in life. I'm thankful for 2024 and what I've learned and gained here with the Etena Fou. From learning throughout watching the Mafkangatina, the Sunday school, to Makiakos, and especially with the youth. This now is our time for my family and I to finally join. I know it's been a long time coming, Tama. But now, as we break it down with the time, it's our time to continue and start bringing our kids to within the church. But I just wanted to share that with everyone. I love you all. Happy New Year's, and may God bless us, our church family, our elders, and especially our youth. Thank you. Sumai lo fiong te fu. We still have yeah, le kai kai ars futua. We still have a lot of time. So ngwa ko kamaka te fongo. Yeah, but if we stall, yeah, then I'm gonna intervene. Yeah, war ka ko fia fiu ke poi foi wa. Fai singa malulu. Lau fiong su kai kai fongo over kier ka ko ya. Ma ier ka ko ngofu malidi e conversa. Ai, ka kele. Se ngwa ko kamaka te fongo. Ya, fatalo fatule. Sungal to ina. Mai fatua ma tua falenga. Ata fa foi la fia. Ine fia. Sungal fa sa malo lo mal fatua. Ya. Sungal foi la o le fio ngal suite telefon. Pa ia le fia. On sa no anga tama o aso o le aso fa manuanga. Ra o tau mo no mea foi le. Ek te fa foi ala tala ni le mol maule al tinale, hiu tina to iva. Wa ma wa le va fa kasi kemini o le fa kasi ma foi e ka usanga nga o rua e ka usanga ka ruai ka fia ia o fal mai fa ko per fal mai o fa no ko ka pungi ma nga va kulo e va ko fa mai o mai o ka vai malo ko
Le kami nga whapea ma whai ko kalango le kua o viri le kua ki kalango ye. Ia ke o le sunga o soli o le tua. O viri mai no se o kamamo o kangi ye o kalango ye o. Kiri mga o le mea la whai. Ma se o kama kango e whai. Ai fi orang whai lea. O kua le leo la whai. Ia nganga maka mai kala vai leo mai le so. O le awa uola mai. Kausanga o ke aku. O le kausanga ngere i moa. Ama kanga o kausanga ngā oi Alaska ai. I mariu foi o resi o ko ruolo ko whingi. O mai ki kele i Alaska. Mo koe o ki ngā inga o wangi hoi o le. O le koa le mga makulou. O kau ese la ngonga o mai a kia u. O ese ale mea i o. O pe se ki a poro. Ngongi a. Mang mafunga ma lo mo kua ma kalkalunga. O le ropo le nge mea po se ki a poro le mea o mai a kia o. O kau le whainga o savari. Kau kai ka ia. Ia sa wai kau ngō mai ngei. O sa onu. Ia sa wai maka. Ang kua le anga whai ale maka o koe ale. Pura whai merfa mai a kia o. Oro maka ngai o iwi. E o whanonga kua loko o le. E kua eo ke le fia maka iwi. E a iwi ralo maka la whawhenga o aure whenga luna. Karakalonga mai a tamama tina. Whanau. Ma leo fia. O le mamanga i o karasanga. E kari rea kua i karasanga. A e ka kalo whakaua ngau rea kua. E kari rea kua i o kako mangaoa. O maa konge ua ka ifiku se furu kausanga mau. E whafkai au koe suma ele sunga le whaifi au malolo. Malonga whai. O ngofo hom whai kaure. Kaka maa kua le karisia. Ma umarol ki ngā makua ia fulo. Sa ora ma. Ia le lau sui ngu mela wa umar ki ngā maro. Ia so e mele whaifi au malolo. Ai kukorua. O whai kaunga lea mai lunga kaka maa. O kile whapea kui. O le whasoronga ngā o la wheoki. Ia le ai o le whai kaunga mai lunga. Sui fua ma leo la. O le e ua peang mwen mau ki ngā le kausanga wa umaku mai le kua eo. Ia lo sui fua. Wha ngau. Ia o lo kou sui fua e kausanga ia. A le oa i ero soi fuanga o oe lava i ero whakamala. I oe. O oe a ero whakamala. O leo lo kalo pea ka māma ki nao ko mākua. Ia umiro ko wola. Umiro ko wola. A o loa fiku se furu o siria. Pa wan mea whawhikai le kua o le ala walo whingalo. Whai lo whingalo. A o le anganga lawa i o le whingalo e le kua. Marenga luenga. Ia nganga ngan whawhikai kere ma kua whale nganga. Do roko kuri kai ao ma fiafi ma po. A wasa mangui o le karisia. Mure lau kelenga o le karisia. Ia, pe fau sau ngole au pe fau sau whamkranga. O ke wha maruru ako mo wha ko e seako mo wha maulalo. O a whangi upu o la aloa. O le kau kamali. Ia mako se. Ia o lua mako whare nganga mes whai le karisia. Ia wha maa ngano kanga. Ko whingar ngaka ia se. A o le nganga. O le whawhikai aku le karisia. E kausanga la mo mari aku. Malo ngā lulue. Whawhikai koa. Malo kau. O i umangui o whaiva ni kausanga. Ia ama ngai mo kausanga o ngai. Tau inga ia lofa le akua. Ia mamaungi lau mea koe nguki. Sui fua i lau rosu. Sunga i toi ina man whaitua. Sunga foi whaiwhi au malolo. Ma sunga le awa o lau kou au. Piko la au leo no kau amo. O whaipeo o kou ma. So kanga ma le akua. A wasa mangui o le Etena Fou. Sa whai koa ngā ia. Ki kasi e karisia. Kere i o kau mawhangai. Era ma le leoka o leoka longo. Kurou lava. Ora kere la me
Ai ka sia a elong ko ngā leo kalawana ngai me fifi ai wa ai leo ka leo. Uma leo ka long ko koe warako. Pe ise o ka koe asumai. Koe uma koe walawaku. Whai mai role ri renga. E ai maa ngai leo ka tina. E mai tina i oe. Ole maa ngai i o leo ka. Ai mei maupe anga vela. Ia lofa le kua. Mau sao. Sao ngingon ngai fiafi. Ui o roma tua whare. Ngā mau ia lau fia whawhikai. Ole makoa fike ngā ia le mele. O ma wha lalo mai ma wha ko ese mai. Ai ma koe sala fo. Ia e whawhikai le. Ka mama kua mo le mori mau. Ia o lea mai ka wakolo a ngā i mai whangau. Ia umana whingi. Ia so i lea male. Mai a kurea. God is good all the time. Amen. I thank you for God watching all of us and the whole world. Thank you, God, to watch it all of us to church and helping us to be good and be nice and be friendly and good. Amen. Yeah, thank you for my brother's prayer. I want to thank you God for giving me the courage to come up here today. And I want to thank my parents for everything they do for me and my siblings. Thank you for always being supportive of us. I want to thank God at the beginning of this year that He opened my eyes to the Lord and that I grew closer with Him and that I want to continue to grow my relationship with the Lord. And I want to thank you for my parents pushing us all hard in school and wanting to achieve our dreams and goals. And I know it's tough love for all of us, but I'm thankful for all of that. And I'm thankful for everything. I'm thankful for being an oldest sister to my siblings. I want to be a better sister for all my siblings. And I want to thank you for the Lord giving my brother courage to come up here today as well. And I hope that as we go into the new year, we seek God and that we have nothing but goals for ourselves and we perish. And thank you. O whanau ia. O great grandkids ia pangama. Ma sele. Le eita miti ia. E se ala le li. Le foi o su mai le prestene le au televo. I think we just got a few more members of our youth. Ani Tobima. Marko ainga. But thank you. May God's Spirit continue to speak in the kids. E whawhikai fo I kiu ke whamakua. O leo mai kauinga ngea fiafi. E leo malolo o nua. E whaua perka ko fiafi o whamahuianga. Whawhikele. Whawhikai mole awango. Oili, ke le masangi, e me sa kongal malmalu e kuru, whapea. Awa, e se nganga, ka wau kulai, langa le whawhikai le kua. E ka ukia ia umula uolanga mula whanga. Ia ko vai mangi. Me le la ngai wa, walu lo makua. E se lo fuwai, e se ulau walpai. E ka kua ngā mako, a lofa ko kai kurum kausi vei. Wa ol mele mo ya. Pa wal me ongi. E koe mai mele u whaingi. Ai vi ia lava le kua. Au kai kong. O kongo le kale sia le Etena Fou. O le ke le e la mafaka ma le kua. Mo kongo le kale sia. E o mato ina male. Maltina. Ai fa solo mai.
Whai au malolo, tina malolo. Ia mese ia sunga I whawhengai. Ia mao. On whasolo I fula ia I tūlanga tofi o le kalesia. Ese mao e le lofo o le tua. Au I e whaamar whawhana ia. O tonu fo le kalesia. O le ingisi matua. A o tapua inga. Pau le kalesia whaila o muli mau. Tasi te mata. Ai tele o naa. O le mafu ana ingo whaiela upulea. E tasi le matua. A o tele o mea le kalesia. A o tasi ale I matua. Maftanga tina. Au talavou. Au whaipese. Ki a kongo. Ola uma. Whaftaina I le atua. Le fwoi wha marosia ia o te uma. O au ele mailo o langa atua. Tō wale le lofo le tua ia te. O lo tō lua mai. Nā o tō sila. Kia e la molima. Aia wa I loa e kuini. Ko mai. Nā ngā lenga wabisola. E ku mai la vangoa se kause e o la whanga. Whamuia le kua sa umaku ia. Sio makwainga. Molima. Molima ulia. Sunga toin. E me se foi poti. Ele ai kiri me kaula kwa I poti asia. Tu lo wal mal mal. Kala mo ki pe pelo ai a poki. Ala o pelo ke lo fa iai. La fo ie. Tau ave fo io neia ngā se ngase. Wa o tele mana o se popole ia te au. Yo o fo I te malea. Wa I popole nei te ua. E se me fa letu. Ka wena ngala tau singa. O le kalesia e me se matou o no uso o to whawhine. A o la o whawhitai le kalesia. O le sile me o lo manuia ia amula whana. O tauta sanga. Mai tali tonua. O tau sanga o tō lo manuia ia amula whana. Ai mole o tele le whawhitai. O leo langa e. A tōlo limas fuku. O whala o whanau ma. Whaila uas whanau. Ai tau sa o kwa hika. O foi o kemi ngai. Lai le kiki soifua. O la hai wha pia ngaka lusu lima ko sa. Ai kei whaila uas whanau. Sole. A le whakoia sole. Ke whelua iri o e mukulisi koe. Inga le whelua ini. Mon mau ave. Fitus furu tau sanga. Sa o kakalo I le kua ke mo I whelmai. Whamon mole. O fia maua las whanga ua kui. Nasa ua whao Christmas. O koe ka whale kua. Te hapa kui mai sa vangoa. Se o ka fia o dia las whanga ua. O walpelo Isu Kirisa. Koe maua whoi la vangoa. E koe o whoi. Koe kasi apa. Se whamon mole. Se whapopo I whamao. E au whapopo mao. Langa e sa o le ave. E se leo ngā mo le fikus furu. So le whaku. O kemi e ka milo ka maa o le fikus furu le iei. O ka mua le fwe e le upu fwele maseng whalu. E ke au lo le fikus furu se amu ia oe. O ke leo ngatu amu ia oe au le fikus furu. Ia. Le o le pole. Kau kua e le kua e. O ie e hongo le ola ma le soifua. O kai kongo I kouka sanga. La o kouka sanga ngai. E maua I malusi. O le sia o whawhai kelea. Se o vai e kulonga I o maku o leo tōni ma. So le, whaku. O lo kangi e naso ngau wai. A leo fo koe kangi. O mai, woso ai lo fia fia. A leo fo ke wako sio uso msionku. Ko ulua le sio ko finga le kuaku. E vi ia lava le kua. Whawhai kelea, whawhai mo le avangoa. Whawhai mo kalsanga. Ia, e ku airu mo le kua. E o foi sio ko finga le ngamaku aku Samoa. Ia, ele I moso avangoa ke alu e asi kongu. A on ka vale ngamaku whewa ia. Ia, moni o kere whawhai. A wala ria le kua i. E le luar ke me o mai ai. Ai moni o kere whawhai. Whawhai fo I le kua I la whanga. O osa ris ngaka e. E mori ke la whawhai.
e iwanga whaaso sai kongo le kalesia. Ia au lea ngaka lisi lea ngaka o loo. Mau ai maa whauwhaunga le lei. E mau e fwis maa whauwhaunga fi oso leo soi. Se kui kasi ia osa koe umaila ia. Ai le ai osa whaafkai. Ia o la u whaafkai le kikinga. Ai whaafkai ia kau sanga whaafkai kau kua ngā luanga le kua. Whaafkai kau lofa ia Ailao ma Doris. Ia e mese ka mama kua le kalesia. Banguia kofi fau o le kalesia. Ia kau mama ngal kau sang fau. Lo fale kua whakamur ka kau soifua kau sang fau. Ia whaafkai mo le. Avangoa. Ai watasi lava oe, watasi lava oe, ilo unei pa. Toe whawhawhetai, whawhawhetai, ua mali e mata e wā. Ua tasi lava oe, tasi lava. Etena Fou I lo ufa moe moe. Lo wanganga e, ia e whamanu atu I lea li. O mea mo fo I o tutonu ia te au. Ia whamanu I lona suafa pa ia. Lo wanganga e, ia e whamanu atu I lea li. Aua fo ine ingalo se mea tasi o ana mea alofa. O le nei ia fiafi pe ona saunoa le sunga taitai, tātou tamato I ina. O a fiafi o whaamanuianga. Lea fo I lawa, fo fola ma outou whaafonga, ne ma malu o tātou I kālesia. Le tele ma le ano anoa I o le whaasoa le atua mo I tātou le nei a fiafi. E le aise se la unga le nei a fiafi. Ai o te fia whaasoa o na o le anganga ma le autu o le a fiafi. O a fiafi o whaamanuianga. Ua outou whaafonga o saunoanga tu leinga fo iyo. I le nei a fiafi e whaatau I le alofa o le atua. Ma tātou whaafetai ma patipati a ilo na anga lei. Mo I tātou malava. E a mata mai lava I tātou tamata I tai. Se io lava I tamam tina matutua. Ia se I pā ia lava se tasi au pito titi o tātou whanau ma o tau alo. O le nei tu la. O te vivi I whai ae. Ma le anganga whaafetai. A tonu e sau fo istaimi. Tau whaafonga fo I lea se upu e. Tala noa tua I tama. Sunga I toi ina. Ona o le anganga whaafetai ma le whaangai e tia. E tutonu o le mātou nei fo I a inga. Ia ai maise lava ma ua ma tama. E le ngata lo o tau whaafetai mai. Ia I ma ua. Ai e whaatele ina lo wanganga vivi I le atua. A wawana tau fia lo ma ua whaatau waa. Ma ua te ngā lulu e tutonu le nei e kālesia. Le tele o tau sanga. Na tau mawhai mai ai, tau asa mai ai. Lea fo ina tau whaafafonga le saunoanga le sunga ia fpule ai. Le anganga whaafetai atu ia te outou. Ono o loutou anga le limo loutou a lofa ia I ma ua. Se I tulou. Ia me se fo I le sunga le tamato ina. Whaafetai Etena Fou. Whaafetai loutou whaaya ea. Ia I ma ua mat whanau ma le ainga. Whaafetai loutou manatu loutou whai mea sili mo le ngā buenga le atua. E ala I o ma ua tangata. O le nei tau sanga o si tau sanga winga ese I le tatou ngā buenga. E le ngata sa tatou
vai mai tātou mai pūlenga na tātou pūlenga ai, tātou whai pūlenga ai California, ai mai se fo i tātou mtanga luenga i California i saute. Ia, a o lea o tātou amataina. O tātou amataina se vai fou. Ia ai mai se fo i o se pūlenga fou. I to tonu lava le nei whanga loa. Mai le tele o tausanga. A o lea ua tali whaaliali le atua. Mai o te fia whaafetai ai tele ia te outou. Whaafetai loutou whaea ea Etena Fou. La fionga le taitai fono. Su fo ile malu o tou lau a fono. Fionga le sui taitai fono. Sunga le whailau tusi. Ai mai se fo ile sunga le te utupe ma le whailau tusi te utupe. O trato i kālesia. Lau a fionga le taitai ti a kono ma le malu o sengo ti a kono ma o tou whatua. Le maftanga tina lau sunga le peristene ma malu o tou tina o le kālesia. Whamalo whaftai tau mate, whaftai tise, whaftai ken, whaftai masina, whaftai tia, whaftai lome, whaftai Chrissy, whaftai Kaylee, whaftai le sunga i le whaife au. Malolo pensione ya Tony matfatua ya valo. Whaftai Alexina, whaftai Cassius, whaftai Mushu, whafetai, whamalo, whaftai. Tō atu pūlo ia te outou, le nei tau sanga, le tele o tūlanga sa whenga iai, whaafitai lo tina ia tu aiva. A oai ea, Ailao, mako lisi wa outou manatu mai iai. Vai o outou manatu mai, vai foi o le maua, langona, whaafitai mal whanga e tia, i la outou pule lea, lo outou whaalo alo mawalunga, o outou si ai le maua, li lunga o le whale o aso mua, ma whaati e ti e ai le mea e tau ai, lo outou whai mea sili mo le atua. Le ai se manuia, le ai a se manuia, o le nofo nofo atu. Ia a whai foi wa iai se ela, o iai se pati wa sala foi. Se anga foi wa le tau tamali i lau tau sila mo lau tau whaafonga. Se upu foi wa sasi. Ia, o le atua lava ia. Le atua lava ia. E whai mea fou. Nā te toe, ta pena ina ai. Tātou mafutanga. Ma ia whapenao na whaamanu ia atu. Ia tafe pea. Le sosia mal tamau a inga le ngata i le tuol tino. Ai whaasilisili le whaamanuianga, whaadeanganga. Ia te outou, ia ai meise outou whanau. Ia o le anganga whaaftaile na, o le mafuanga fo i o le tūla i le neia fiafi e fia whaailo atua se anganga whaaftai. Mō lo matou maua e kālesia e pele lo maua loto ma maua anganga. Tauna ia lofa le atua. Toi lava na i tūla na pai atu lea le tausanga fou. Ia vai lua tutusa so tātou manuia mai le alofa ma le anga leo le atua. Ia au lias tausanga fou manuia ma le fia fia. Ia ai mawalunga i besevi inga o le atua. I le swafo Yesu Keriso. Amene. First and foremost, I'd like to thank Tofaeono for this opportunity. Every opportunity to be able to speak of God's words is always a praising and glorifying for him. And the scripture that came to mind was Isaiah 40, verse 31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. See,
Part of hoping in the Lord is expecting that his promise of strength will help us to rise above life's distractions and difficulties. Do you believe God loves you and wants the best for you? Can you relax, confident that his purpose are right? Are you convinced that he has the power to control all of life and your life as well? Through your faith may be, though your faith may be struggling or weak, hold on tightly to it, and you will begin to experience the strength you need. Just as Sister Lala had stated earlier, time is never promised. There's a lot of us mourning for loved ones who had passed. But what I can guarantee is 2025, the journey is not yours alone. The journey is with you and God. And that's how he actually paved our path. It's to not lean on your own understanding and your own ability, but to continue to lean on him. Then the song came to mind. He promised us that he would be a counselor, a mighty God, and a Prince of Peace. He promised us that he would be a father, and that he would love us with the love that would not cease. For he is more wonderful than my mind can conceive. He's more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for, everything that he's promised, and so much more than amazing, more than marvelous, more than miraculous, he'll ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. See, my dear brothers and sisters, just as she had stated, Toby's daughter, God's words are very important. You can't live without it. It gives you courage, it gives you strength. Toina had mentioned kids. That boy came up here multiple times yearning to be able to give God the praise. That's exactly how we should be acting. If you know the God you serve, you know you want to glorify him in anything, everything that you do. But it's not my words. Jeremiah 29 verse 11 says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future." Then in Philippians 4 verse 13, it says, "I can do all things through Christ who strengthens me." But what about Romans 8 verse 28? "And we know that in all things God works for the good of those who love him." Do you love God? My brothers and sisters, do you love God enough to be able to move mountains, or have the faith that he instilled within you to be able to move those? See, Tama and Toina, although there are men and women of God, God instilled within each and every one of us to be able to help them through their ministry. When my parents were in the ministry, 17 years of my life, I always thought it was just my dad's calling. I said, oh, it's okay. We'll be able to support.
That was me and my sister saying, we'll be there to support him. 2002, my brother Loman had passed. And that's when God transformed me, transitioned my heart to be able to yearn and long for him. It's been over 20 years that God has built this relationship with me. And the relationship is beautiful because in these moments, in these times, there's trials and tribulations. Just as Osa had stated, we too had a close calling and we were on our way here to church. But see, my God is mighty. He protects those who actually cling on him and his words. I didn't fear for me or my daughter's life, but I knew that the devil was trying to strike us. Why? Because that right in the front of the church. I know there's a spiritual battle, but we can't fight it alone. Even Jesus, when he was tempted by the devil, what did he use? It was scripture. It was his Father's words. I leave you with this. Proverbs 3, verse 5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight. And that's why I'll continue to sing. For he's more wonderful than my mind can conceive. He's more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for, everything that he's promised, and so much more than amazing. My God is miraculous, more than miraculous could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Etena Fou, 2025. Do not think that you're going through it alone. God continues to be with us here, present here today. Just as these kids had stated, that's the glory. Giving him the praise and knowing that God will lead our way. It's your choice. Etena Fou, it's your choice. Choose God. Lean on God. Be here for the ministry. There's souls out there to be able to save. In Jesus' name, amen. Blessed evening. Ya mo mo na fa talofa tu pa imal malu tato e kalesia. Sumail tomato ina matina to ina. Le ofengal wenga and just everyone here, but I'd be remiss not to take opportunity of this. And I'd like to thank Sister Lohi for taking stand because it encourages us to be able to come and stand up when you hear something so powerful and so moving. A lot of the times we sit back and everyone's like, I'm not going to stand. I don't think so. I don't want to do it. But just for you to share, I just want to say thank you. Why not? Tina Toina came and stood up and said her thoughts of gratitude for everyone here. Our Taitaifono, his beautiful Faletua, our Aoao, our sister, our children, and just to hear that we have legacies here of God's work. The elder Panama Mutu and his great-grandchildren took stand on the mic tonight. What a glorious night to be grateful for.
And I contemplated as to whether or not to stand before you today. But in the beginning of service, I received a text from my eldest son. And he said, I am going to be baptized this Sunday. I said, not this Sunday. I can't come back. He said, Mom, it's not your time. And my kids know there's not a thing in this world that I wouldn't do to be there present for them. But I was given a lesson by my very own son today through text. You are there to serve. My mission is to do the same. Wherever we are in life, it's God that keeps us connected and bonded. I did cry in my seat because this is a pivotal moment for my son. And what a dream for any parent that their kids can find and seek the Lord on their own. Yes, I had a forceful hand, but so did I in my upbringing. We were forced to go to church. But if we weren't forced, would we know him now? But my dream came true this evening as we embark on 2025. And I give God the glory that, yes, my eldest son baptized this coming Sunday. So thank you, church. Thank you for your prayers. A lot of things occur in behind the scenes, behind closed doors that are unknown to many of us. But we still pray and uplift each and every one. A lot of things just go unsaid, one not knowing the troubles of the next. But I promise you this, every single one of you in this house tonight are in my heart and in my prayers. And I just wanted to come and say thank you for keeping me in mind in yours. I struggled last year with the desire to move back home to the Bay Area. It's hard being separated from my kids, but most of all, it's hard being separated from my grandkids. There's a lot of occasions I'm missing their walks, their crawls, their first day of school. But like I shared with Tofaeono when we first moved here, and it's not because of familial ties. I assure you this not. I've never felt more spiritually moved than I am here in Etena Fou. Thank you for making this home for me. Yes, I long to be with my grandkids. But as my son reminded me tonight, it is imperative for me to serve him. And it is here that my heart desires and long. And I thank you, Etena Fou, for taking such great and amazing care of our spiritual leaders. I thank each and every one of you for playing a huge part in my spiritual walk. And I know, Samoa, but God doesn't know that. He's a universal language. And I'd be remiss if I didn't take this opportunity and time to just come and reiterate my gratitude to each and every one of you. 2025, as every year comes and begins, has greatness in store for us. And I am so glad to see that Tama, Ngaukala, and Valo are back. So blessed to see you. Sister Tala, Brother Ray, everyone here in this sanctuary.
God is with you, as am I. I love each and every one of you, and may his blessings be abundantly upon each of you. Thank you, and God bless. Happy New Year's, everyone. Thank you, Tina Toina, for opening up this opportunity for all of us to come and share our testimony. Thank you, Etena Fou, for the fellowship that is withstanding any day of the year. All the beautiful testimonies that were shared today, everyone started it with God is awesome, and he is. God is great, and he is. But to be a little realistic for the youth, because it's confusing in this world, in the time you're growing up, as am I, I'm starting to realize that sometimes what we may think is God is all right. God can't hear me right now. God doesn't like me, or God is confusing. It is normal to feel this way because God has granted us with our serenity prayer, and you may be familiar with it. God states, God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. As you're growing up and you're going through whatever you may be going through this year or any year to come, please know that God is real. God is all right. Changes to God is awesome. God can't hear me. Changes to God is listening. God doesn't like me. Changes to God is saving me. Along with learning this, God teaches you that while you learn this, he blesses you with the people you celebrate his learnings with. You turn to your left and you turn to your right and you thank them because they may not be here tomorrow, but you can celebrate with them today what God has blessed you with. My husband and I, we spend half of our year apart. Sometimes it feels lonely, and at that very second, I will get a call from a sibling, from my parents, from my parents-in-laws. God shows you he is working without you even thinking that he is. So as you are growing up and the world continues to change, the world continues to confuse you, please remember this prayer so you may know the difference. May God grant you the serenity. Sorry, I gotta read it again. May God grant you the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Whatever path you may choose in life, please know that this world is cruel, but our God is not. Every day you don't know what you're doing, he will wake you up to be a reminder that he has in store what he intends to give you. I thank you all
for sharing the love that I grew up with my daughter. We're not around all the time. There's one thing VA and I don't ever worry about, and that is love. God has blessed us with all of you, and it showers upon her, and she will only come to realize how blessed she truly is. No, I will not sing a song tonight. Sorry. But I love you all. Um, and one thing Tamatoina shared with me years ago when I went to join the Navy, if you ever come across someone and you wonder why they are the way they are and they make your life difficult or your taskings difficult, please get to their position and change it for the better. Be the leader you want to be the leader you needed at that time, and continue to spread goodness throughout the world. I love you all. Happy New Year's. And yeah, come share some stuff. Okay, God bless. Taimi uma, ia, malo lava le soifua maua ma le langi e ma, e nei afiafi, umwhai on tatou. Nia mai nei afiafi le alofa ma le anga le o le atua. Ia, o te fia moni mau fui a uia le anga le o le atua ia tia. O lai musu musu mai lava le mato a inga me awane i o walununga. Ia, ai le mwhai e le whaititia lava le whaftai le atua. Le ona alofa malona anga le ia tia foi. Nei foi tau sanga. Ia ma tau sanga uma wai. Masalo pe uma tua paua leo sa tutula ia tu fai sau whaftai. Au te mi uma au te tula ia i te mi o tō whinga. Te mi o mai le fui fui lotu. Ia o lau whaftai mo mua lava. E recognize ai whanau mai lau wasenga whio lolo. O te re lope isi si i. O lau whaftai. O tō tele i o lau wasenga. Pea male luas fulu tamaiti whanau. Ai e ai te mi na o hao. E ai foi te mi na o tuanga nei a Jerome. A o onga la vai. E le mawhai a ona misi whanau. Ta mawhai la vai whanga ngana whanau le ngana Samoa. Nā ngai, o nau ta inga nau mātua whale nganga. E ese ma le matanga o fie. E encourage mātua. Po whai a onga whanau. E tutu la ia tu I a lenga ngana le ngana. E te taunga ngana ai. E misi al wha Samoa, true. When they go to the school, they speak English over there, but not the Samoan. But they learn so fast. Au mai la ila o ngasa, e le tai tai, o isi temi e fiwama u e wha Samoe. Pare o le nono ta inga lo whaftai le tua, this year. Na au lo mātou le tala le yatan yenu. That's the first time wo. Whamatala atua wha Samoa, whaitau wha Samoa, le tusi whaitau. E tasi a le atalii, whai ona whamatala ina umalava le winga o le tala ia atanielu. Sila sila mai le tua lo ulot. Na o lo whaftai ia te ia. One of my student from my Vasanga Feololo, he can read the Bible, understand what the Bible is saying.
the whole story about Daniel. I know he's not here. Let's spend on a temi grandma. But all of our malos, malafa tai matua. E tatou e whale ano lava le au mai o whanau temi o le a ongasa. But trust us. A whape e se langone le trust e o tomato. But believe it. Because e saulo e mai lo whanau. Those are our kids. Ngā luenga ngā mātou ma o whaya sa Hawaii like they're our own. So I encourage you parents. Tau sanga lua afe lua lima. Sinai mātua. Au mai o tau walom whanau. Masani fo ila whanau. Masenga whio lolo ia. Ele fo ia o te. Because they're all the same. Ia. Po ai ale whanau ai mai. E kasi ale kaukala. Ia whalongo. Ia o le teimi foi o le White Sunday. My class, le tala ato lava na whaatino en mato senga. Le ai lava seisi ngana senga Peritania. Samoa uma lava ngana e whanau le senga whiololo. O lau whaftai mo mua nai le tua. Ua mawhaio na o muli mau. Le ngalu wenga le tua. I nei whanau ngana i le ngana Samoa. O lau whaftai lona lua, o i whaftai le tua eloi, le maa losi, ma le ola lo au mai pēr e tea. Ele mwhai ona o talanoa i lo a inga o lau whanau, i le tele o mai e maua i le tino. A le ola ma le whama losi e tea, e a wala atu lava i le to atuli i le atua, i le titalo. O lana whama losi na i e tea. Tele ma le ano a i me tula i mai lo a inga. So se mea lava e whai atu e iau i lau whanau, po lo to alua po lea. E tasi lava le fautuanga. E moa mua lava le atua, muli muli o tau. O mea foi na e, pele o mai lava lau whanau i mea na o nau e maa ua maltama le ainga. E le vai a le tuli vai e le atua. O le connection ngā tātou. So, o lisi foi na whamalosi mātua. Even though they have ears, but they're not listening, encourage more. Awalava whawaiwai te talo pia, awalava nei waiwai le te talo. O whamalosi na. Ia, ala o whaftai sili lava nei tau sanga. O walua tau sanga o tūlai mai le tofile presitene maftanga tina. O le lua, o le lawa savali le tolu. O le lua foi tau sanga na tau sa ili se teimi o te alua e na wata o mai le mae o se uso. O te le i alua e le whamua mua lawa e au lo uso. E na whamua mua lawa e au lo tuli vai le atua i a maua le mahalosi o lo uso. Ai sa ili mai le atua se teimi o te mafuta e lo uso. So hopefully, wale sau nei ia le maiaso nei, maua e se whelua inga loa sau nia le atua se le teimi lea. Ia hopefully la yo e mai ia ole ainga no foi va ai mafana ai se yalu au e se toi foi ma o ma show so se yalu spend at least a month to be with her. Yeah, and no fatu e fai fe au tama cause ole upu lava le tu e va ai lava tama to ina ya ma ai tai fono o venga ngai e fa long wai o me e o te moni mai fu me alu ya o a foi le la lu se fai se tu wanga ya no toi fo i me la ia ho ya o la o whaftai nai le tu ai whaftai la van malosi ya o la o pese la wha o mai au la o moli mau o pese tolu se la o fitu fulu wha o mua mua maritari ya lo wali u a whawhetai I lo sanga lo whamai Ua ilo atino vai
Ilo tau si pea mai. Olo walofa. Olo walofa. Olo walofa esilina valea. Olo walofa. Olo walofa. Olo walofa esilina valea. Ya manuia lava matua fale anganga ya manuia foi Etena Fou soifua. Lei ale tu atu na vesili pe yeisi si tu e fia tulai. Ia. O malola fine lea. Ia ona tau fai ui o atu ai leo le tatu sauninga. Ia e me se fo eisi vaenga tau o moa fia fifa penei. Had to find the courage to come up here. Normally it's so easy, but 2024 has been so hard for me and my family. But it would be a shame if I didn't take the time to thank God and our Father, our spiritual father and mother, and our church for everything you guys have done for me and my family. I've never been so broken in my life. I've never felt so much pain. But every time throughout this year that I felt that pain, I ran to the cross. And you guys were always here for me and my kids and my family. I thank you, Tama and Tina, for the house calls when we needed you the most. You came running without a second thought, and you prayed over us and gave us hope. I thank you for the church that has been there to fill every void that me and my children and my husband and my parents have had. You've never missed a beat. You've provided everything we've needed, from not having any Christmas gifts to a full-on celebration, and meeting every single need that my kids have asked for in prayer, in miracles, and in faith. You even walked us through my mom's funeral and held our hands through it all. And we thank you so much. I'm not worthy of any of this, or even to be able to speak of how good God has been to me and my family. But
It'd be a shame if I didn't testify of how good you've been to us. No matter how short we've come, no matter what we didn't have, and how ashamed we might have been to not have anything to show for ourselves. We thank you for always accepting us and our kids. God has been there with us every step of the way. My kids, they've been playing football a lot, and I'm here to testify that even though we don't have much, God has provided a way. I don't know what it is He's calling us to do, but I just thank Him every step of the way for all of His miracles and His mercy upon me and my children. And all four of them have won their championships after my mom has passed away. Two of them qualified to make it to nationals in Florida. One of them took first place in Florida. After that, we came home and we got the news he's been selected as an all-star in the nation to represent the West Coast. And it is only God that has done this. I just want to thank you all because this is your child. This child is a child of Etena Fou, and everything that Etena Fou Church has done to make him confident to face the world. There's been times where we didn't have much to buy his football cleats or even his gear, but God has made a way to provide all of our needs. And I don't know what it is, but I thank you, Father God, for the talent and the love and the mercy that you have shown our kids. Just as He's done it with everyone else, I just want to return the thanks. And I want to let you know that this is a product of this church and everything that you have done for my kids since we've been here in Las Vegas, and everything that they've also learned back home in San Francisco in their church. We praise you, Father God, and we give you all the glory. Thank you so much, Tina and Tama, for all of your prayers and all of your love and your mercy that you've always shown everyone and all of our children. And thank you for your guidance. I thank you all for also being there with my dad and my sisters and myself every step of the way. And I just want to continue to thank you and thank God for everything and that was done today, yesterday, and in the future. I want you to know that my children are a product of God's love here in Etena Fou Church. God is good.
mo la no tu mo yo ia foi las de Calesia es va papel de Jesús amén. O le ato oto ia whaangalu le whatile maulungo le neia fiafi. Le mamalu le tātunu lotu, sui lawa fionga le teitei fono ma le paio le laulau a fono. Le aratai mai foe le tamā, malo lo pensione, mamalu foe lau whainga luenga I sunga ia wao whaife au, o latu au ainga. E ui ale ono fo ia le foa le fionga le ti akono teitai le nuu, ia e whainga tā. O le alo o tātou mafuta foi ma le mamalu le senga ti akono. Le presidente le mafutanga tinalo alala tai mai, ma le loa le mafutanga. Ia tai nane le ulu sina, ma e mātutue le tātou nuu, ia I Etena Fou nei. Ai ao na mawhatulo watu. Mawhatulo watu, ma mawhatulo watu. Sau malama na silafanga lea le tātou nuu e tusai foi maa. Manisi foi o ngā luenga ma tu whatasinga. O le asau no atu ai le laulau a fono sistemi o mamua. Sa fitai tu ngai le ka le sia le luafe luas fun matwha. Ai ono o afiafi whapenei. Ia o afiafi e. O ana tu maanga masani e. E tala no atu tu sai foi ma se moli mau ma se ripoti o le tatu ngā luenga wha le tausanga. O le ala lea. Se I tau mawhai atu ai se mawhamtalanga, ia wātalo le ngā luenga, I le luafe se fun matwha, mo se sila fia le tātou e kalesia. Tātou amata mai le loto I fale, tō tino le kalesia, tasi le whaife au tausi au lotu, tasi le whaife au pensione, lua o tātou whaife au nofo ainga, e lua ia wa sosoni. O le mafutanga ti akono to se furuma leono. Sa se furuma fitu. Ia wafe moe le malanga. E le tamama tua ia tuini. Tutua ele se furuma leono. Le mafutanga tina. Ia vi ia le tua. Ia wa moe se whapoponga. Ia pēr na tātu whaalongo ai le sapati o mawai. Ona moe leo le whainu mera luas fun malelua. O a tātou ainga matawhale. Matai lotu. Sa o whapeo le a luas fun malfitu le neia fiafi. A sauna o le pese iwas fun maluan mena moa. Ai o numero lo iai le neitu la e luas e fun maleono. Tūlanga I o matawhale o le Etena Fou. I lau whaitau ma lau whaupopo I ainga ma tātou whanau ma ia ai me sei fo I alo lo tālo sia. Ia e moale le lua se lau sifun matolu anga le lua se lau something around there. Le tu au whainga o le tino a ia tātou ia le Etena Fou. O na vaenga. Ia pēr na iei le mafutanga tupulanga a whanau matama, a whanau tēni matama. Ia o lau talavou se lau tolu sifun matvalu. Ia o I lātou e taulangia pese o le tua ia susata I tasi. O la inga lau fai pese e toa 5 se furuma leono. Ia, ngā luenga pēna sau no atu e le wharitua. Le aunga sa ia mara mātou vai vai. O le tu whātasi o I mātou uma e 5 se furuma leiva. Lātou na soifua mai. I le luafe lua se furuma le whae toa lua. Le ngā luenga pēna o tau sila iai, ia I le lotu ta meiti o mawai, sa tō valu I lātou na whapa piti suina. E nofo lava ma, wha ngā solo pēle ma whauwhau. E whatupula ia I pēle ma fia. A wā pēna ma ua le saunuanga le tina. Ia o le tau whaia ea I le ma vai ma le ma whatau waa. I le o tau tina uma le finau I le ngā luenga. Ia o lea lava o I loa ai le mawai vai.
Wa alu ai le mai ngoa tu lou ono le tau tua. Fa aftai le tau anganga fa au auna i le tua. Mano tau fa ea i lena filia e tatu fa whengai a wale ngā luenga. Ma na ia le fa mau ngā Paulo. Ia wā foile. O le soi fua le ora le tangata. Fa mai tana le tuspa ia taito tasi ma foai e peo na fili i lona loto. Mai awana i whaia ma le tinga, awa foina i whaia ma le whata wana wina. Awaya. Le alofo le tua e alofo le tua i le foai ma le loto malie. Each one must give as he has decided in their hearts, not reluctantly or under compulsion. Why? Because God, not us, not the Tofaeono or his officers, but God. God loves a cheerful giver. Kalesia, ia nei umi se matala. Avatu lava fa malo ma fa aftai. Tu sai foi ma pepa fa mau le tu ina mai ma ua I masina te tasi. O male lo fa tau. Au le taulanga o le alofa mai a January se pa ia le nei masina o le amo atu. Mo le tu au fa inga se lau ma le tasi. Se lau ma le tasi afe se lau tolu sfuru ma lima ta la. Le alofa ia fa ia sa. Ai le ma fa tauina le solo tua. Le anga le leilo a wala mai tua. I le tatu whailoa I longo le ala. Le ai le ma whaiana to ese. E tu ua I ma ua unoma se mai lofa. Whaaftai tele. Sa tatu tau tua ina, ma loo tau tua ina pele, e ka le sia wao. E ka le sia whaputonga ke Wisiano, Amerika, Samoa. O lau whainga taulanga le nei. Le lua afe lua si funuma le wha. O le tatu taulanga tele si funuma le lima afe. Se funuma le lima afe le tatu taulanga tele. I le taulanga leo lo iei malau leo ma lau tamu whai. Ia afe ono se la uma taulanga ie lua. Lau tamu whai ma lau leo. O le tatu taulanga o le tala le lei le nei tausanga I lua afe. Lua afe ta la. Ia ma le taulanga mulimuli ile e whaka asa o le ena lafo e la matanga o le masina. Taulanga le seminare e afe. O lo tatu whai paanga foi ma le UCC. E ei foi ana ia taulanga madus. O lo tatu whenga iei pēa I le tausanga ma le tausanga. O lo na tua au whainga ia e lua afe na whai taulanga I le UCC. Au, whao popo lola ia ma le mawati na enga, maula fonga, ma wala ese family night malea. O le matua tau tua matavela lava le soifua le Etena Fou. Na ona ufa pe atu. Le mamalue lau fia. Lau a fionga le Tofaeono ma le pa io le kalesia, ai mese le mamalu lau fa popo. O a tatu ainga ai mese o whanau lo tongi maa. Se le mativa le tua. E le mativa peo se ao I le tua le melea. E le mativa le tua. O le matatalo ma matatonu a toto o le tua fo I lea. E na te tauia lo to soifua tau tinga. O le tua fo I lea e. E na te toi utuina lo to soifua ma o si o sia. Le tua lava lea. E tu e whaatu muina. Lo to soifua fai taulanga. Ia e me se foi o to a au mafola. Tala keles. Whaatau fola, remember we have Genesis as two creation stories. The first one lena o le fafonga upu le ngutu o le tua po ina mai le ola. Second, he breathed life. Mai ona maua I leo le ola. O mena whaia le tua na tuua I loi te tonu o le whaatoanga. Mai o le ngoa le whaatoanga o Etena. E mātutu le la welele. E le se ola. Ai fo mai te tonu le whaatoanga. Ia na iei vai tafe wha.
Pisona, Kaiona, Hitekelu, me Efrate. Fa mai na matawhai oi o vai puna ia, ma vai tafi. Mai e lātou te mamoni atu leola. E lātou te whaolaina i eo lo ngā lala, ma lātou lo o fia feinu. E whai alawa man whai tete la utala lea. O te papo e foi. Au te whai malo mautinoa foi. O le whanua lea. O tangata i ele whewai ma ngā lulu e le whanua lea. Ua vea o tō mga hala. E mamoli atu ai leola. Ua vea le la wele ele lea. O le Etena Fou. O whai ma vai tafe. E tali ai le ngā lala. Ma whaamali ai nei le tō manga. O e olo suru whai mai. Le nāna whaatata tu tina. Le au tūtō noa le la utala. O ti tau tala ma la uawa tele ma le whaaloalo. Ai whaia ma le mautinoa. O aina ilu matalu la ai eise. Se potpotonga i le nei a ai. Fo mai o le a ai ma le nuu o tā ua o tangata ngasala. Ai o mai o to e atia e aina ngaluenga. Ne e tolo lawa i ta tonu le pulenga. Ua whae aina lo tautua. Ne e whai mataitai. O le pulenga e le ei saute. Ua le ngata i nā le whae aina. Aina e o lawa i lunga le matanga luenga California saute. Sa e whai mataitai. Ma he ala u tautua i le California. Le ne e li liu mai le whangaloa nei. O le ta ape. O le ilonga le me o ai au lotu mai ka le sia i Las Vegas. Ai whamaya o lau vai tafe lea. O le o mau popo ai whanua. O le o tasi ai le whangaloa. E hala i lea. Le pulenga. Ale ni tatu whātua le amatanga o le tausanga. Nā so sifunu i le masino i Januari lua whilua sifunu matwha. Ua mai ele nanga luenga. O le foi ua whaamatua mai a oe. Te whai mataitai o le pulenga. Ai le umar whaungaina i le tua. Le whanua ma ona tangata. Whamai ea. O le ua o tafe atu lau vai. O lau vai tafe le ua puna atu whea whamai Kentucky, North Carolina. San Antonio, Dallas. Mai oi Fort Hood. Mai whea. Mai Etena Fou. O te le tau seru atu. Au te vii ma whaaftai i le tua. I le whaungaina o le tātu whatau waa. People don't come for no reason. E sa ili mo mua po fele fale o a ngā iai. E alu ar tangata i le mealo o iai tangata. O le mautinoa le la. E sulu fai iai latou, e latou te sile fia male mautinoa, e tali e le ngā lala. Aua whionga le taitei whono. Malo fai tō wha. Malo fai le tu alalo o tauta mao le kalesia. Le fitu na i foi o le wha moe moe. Le filiuli wa i foi se fina ngalo. E le i fai ngō fia le melea. Ai folau malia uma tō whaiva, ma la o tō o nanga. O mai whawhol komiti ala utua ina whaile la tō whono i lau malai. E le isa iri lava sisi ai, sisi stete, pa wal mea tātou whono i o ia Ailao, ma le ikane si e le Etena Fou. Se wai loa tātou. Wana i loa. Ono tau tau tua matavela. Ia ia whaile nā maviinga. O wane i o tō mimitai, o a whoi nei tātou whau viinga ai, a ia whai maviinga tū mau i le tua.
Ia le umiale, le fiafi. O le atau whaana peia se matala. Seu I whanua se malangona, vatu ai pele a ngango le whaaftai. E ma whaaftai nei, ma whaaftai tai au, e uma I whaale nei tau sanga ma le nai le uma le whaaftai. Whaeilo le tina o a malangona, I lo o tau amana ia ina, ia, masalo ono le tofi, le o lo o tau usta ia pea, ia se ma taitai whaale lava. E moli atu ai le angango le whaamaloma le whaaftai, ia wafonga fia lo ftai ai mai maua ia se uma. Le anga le leife whaasoai, so se mea lava tātou whailo ai ai, tau te le tu ta mana lava. Au se mea lofa, au tālo sanga moria, o lea lava lo mawai pere mamalosi. O leo langa lava ia le tu whaamaunga, e ia iau na vaivainga, ia I foi teimi e ifo, I foi le malosi, sasi le whaatitau ma whai unga whai. Malu ave I fale se o tau whilangalo, se mātaitai o le atotoa. O a foi ni a leu o le neitau sanga, mate te talo atu, ia matato uma, ia lango mau ia matunga mau le neitau sanga o le atatu wha mawai atu ai. Ai fau tua I mai le tai au fau, le tau sanga fau le luafe luas funma le lima, wa uma na whai ai tō finga le tua, wa uma foi na whaali ai le alofo le tua, le luafe luas funma le lima, o le a wha wau wai le tatu au aunanga I a te ia. So I fua maloloina le kālesia, ma ole manatu I laua fionga le taitei fono ma le paia o le laulau, I ngā luenga le whaingo fia o le ato futai ai ai. Maua foe le saunga le mu foe, I le malu la inga ti akono le taitai, I a ma le vasenga ti akono. Maftanga tina, le ai ai longa lavo o tau tūranga vai so se ngā luenga. E leo a au tau ngā luenga whatino. Maua le malosi, e tau tua I nai pea le kālesia, ai mesi o le tua soifua. Tupulanga, ia alualu ai nā. E sele mana ia o le mele o iei nei le tupulanga le kālesia, ia o te whaafitai, I le whaungaina, ma le utuina I le tua o tau matatou, ia awale finangalo. Moni, ia whataua pea le tūlango le ngangana. Ia ano utala noa fo I lava I le mamalu o le pulenga ma le au whaingaruenga. E tāua ia te au le malamalama. E tāua ia te au le malamalama. Po e mai le whanau, ne I mamulu atu. Because I tell you, la matanga le tatu sauninga, e le I maua le whanau. O le ala tonu le nā le no tūla I matamu whai unai atu. Se I tau drama I whanau. O te lewa I maulalo ia oe o tau mātutua, o te langona foi ma o talitonu, wa lava matatoe. Wa lava tapena, wa lausi le fia. Ai whaafea tātou whanau ia. Ia, ai manuia. Leise launga. Wa lava matatoe upu ia. O leo wa fafola I malai. Fo mai ale, manu lau tio le nea fiafi. O le afiafi o whaamanuianga. It surely was an evening of blessings. Whaafitai le whaasoa. Le aulu sina, e o lava I alo ma whanau, e ma moli atu o ta linga fia longo. Ia lau tō folsanga I le nea fiafi. Ia whaile nā maai. A ia tāo so ina foi le tātou sa. Ia wale luafe luasi fuma le lima. O folfolanga mo le tātou fiafi. O le amalo lota e au. Sa iei rawa le manatu e o maila o fai pese. Ia ngau le sao le tātou lotu a fai. Ia tātou whātua tuam te talo pe I le tua. Ia mawai pe I tā ua le malosi e whaatino aila ngā ruenga. Malo lo le rita e au. Se I vanga nāla sifalele. O le avatu le whaamanatu le ofisa. Ia awale ngā ruenga o le whaamaupopo ma le tā pena pena. Walau atu foi ma le whaaloalo. Tātou tālonga le atina o le kālesia. Ia au ne ingalo le fiafi le stofi. O lona I tūla masani.
O le tātou whono tatalo, ia o le a malo lo. E a mata le tātou fui lotu las wheleile, tai tai le sunga ia osa, le na ua pipi atu le tātou lau papa, o tau ma tātou o lau tongia. Pea ni eile nei a fiafi, a longona lava le anganga fia tūlai, ia o lo maua pelo wa benoa. O le astonai, le ise whono tatalo, o le a tātou lo lotu whaatasi mai, ia i le toe aso le tātou fui lotu, e a mata i le valu, ia o le a taita ia le sunga le wao, ia sau vao. O las wheleile le ono, o le astonai, o le valu i le tae hao. Manuia tele. My closing words are this. Look where you're at. Lea whaina o tau mātutua, the mom tina, tupulanga. Look where you're at. My watch says drawing near to 10. The hour of 10, 11, yes, furulolo umma. 24 is history. But I want you to look at where you're at right now. Where you ended 2024, I pray to God you start 2025 there. Look where you're at. Yeah, maybe some of you guys came because mom and dad and the family told you guys to come. But see, God has a reason for everything to happen. Yeah, utumanatu foi lewo to malam lama tele sharing lea. Te ofu foi pato le malam lama. Au upu wa to upu lea. Au upu fa popo foi ia le tato au tulai. Look where you're at. O lewo mai ale lua fe los fu fa. Ia mata fa penale lua fe los fu le lima. O le atatu faiu i le tatalo. E matua i laua fio le tua, ma atoa i ate oe le ngalwenga. O le neia fiafi, ua monia au le tua le anganga na tau mawhai atu. O le fiafi o whamanuianga. O whamalia ina le mātou whalongo. I lowalofa ai meso lau tau singa. Fo maita mama tina no o lawe i tunga mau. Aina e liua ma la vea ina i latou. Le loloto ma le lautele le na o lo walofa. Sa e le tali tuali maina le mātou tatalo. O tau whailongona fo i mātou le tu le wha maoni o lau tau singa. O lewa mātou o mai i tu lalo tutoyo le nei tau sanga. Wha aftaita ma lo fo i le maupapale, ma le ono sa ia o a mātou vaivainga. Le mātou tatalo le tua, ma nino le mātou whaalongo, i fol sanga ma tau tinonga le nei a fiafi, i a whaile nā le tua ma ai, e ta pena ila mātou wha moe moe, i le unu wa i aso le tau sanga fau a tai au, i e ta pena ai ma to muai le sāwaringa umi o le nei tau sanga. Le mātou tatalo le tua, lei o le fiafi la vai ai, si umia pe i mātou i tūlanga o fiafianga. Le vai luanga le tua, e fiafia ai ma, whao ngā i tū maanga wha pāti tu lou. Ta ma, ia tau aso o a mātou wa ai mesio o mātou whanau, auane i mātou se ai. Ai a la vea ina i lātou mai ni whaingatā. Nisi o lo ngā lulue, o lo whea ngai ma ngā luenga i le nei a fiafi. Le leo ina fo i lātou le au fiafia. To e wha fo i mai le file mu. Ta talo fo i mo le kāne sia whai malanga. To tele o le mātou wha tasi, ia ono tiute, ma whaiva wha le ahinga, whe au ma ngā luenga, ia e o lava le tua o fuafuanga whai le tangata la vaia. Ia iailo manuia. Ta talo fo i le tua stasio o mātou atali. E se fo i le nei wha ia ea. Ai o le a, tau mawhai atu i lungo le malai ta alo le aso a tai au. Anga le nei lau a fio le atali a sailisi. Ia tausi a te ia malato umma. Io e fina umma le malo. Au le tatalo le leo le kalesia. Ia whaasaunga le mu mai le atali i malato umma. O une i eisi si a whaina.
Tama. O lo fina ula fina ya Helen. E leo matu le lo I matu malingi o tina ya tayo aupo. Wanuti mamoya fo ilangona ma. Fa moe oso ma tuangane fa sino ya Helen. Ai mese ya shona to lua. O le matu tatalo le tua. Le umar fa tua. Po le ale whainga tāma le whainga o fi o le mai wo o iai la fine. Te mawhaia lava me uma. Na o le nei. Au mai a pelo fi le mule se I toa I le tai. Ia mātou tau whaila ngona le tua a o e feta lai mai. E ala I o wha malo longa. E le whainga o fi e foi. Mo I lātou ma mātou uma. Ia na mātou wha mawai atu me pele. I le nei tau sanga ona le malanga le maliu le oti. There's a first of everything. But when New Year's comes and our loved ones are no longer with us, it opens the wounds up again. Bring your peace, surround us and comfort us in ways that we can't provide. Alofangia le soifua o lau e kalesia. Te mama tina mātua se ia o lava ia lo mawhana uma. A vea pea le nei malai. Ia whai lea mawaipuna. Ia e tali e le ngā lala le tua ma whaasoa tuai. O le ola mai lau a fio. Ia whao ngā ina pēla mātou vai vai. E vai ma lima ina lo finangalo I so seala. A mātou tuua. Tu mau mai e mātou. O lau whanau uma I le lalolangi atoa. Le manuia ma le file mua o le tua lo mātou te maa. Le alofa wha mangalo ke riso Yesu le li ima le whaola. A o le maftanga le motusia ma lou lava nganga pa ia. Ia iai mātou nei se io o le whaavavau lava. Amene. O to whainga ta o whaia te o e lo whamai lo fa e silila lo fa e silila vale Amen. God is good and all the time. Lelele tua. Itemi uma. God is awesome. Let's tell everybody. When we